Czy możesz krótko przedstawić się i opowiedzieć, jaki jest profil Twojego biznesu? Małgorzata Puchała, działam w branży innowacyjnej edukacji dzieci i młodzieży. Nasz program Super Minds Academy to unikatowe połączenie neuromatematyki japońskiej, arytmetyki mentalnej, Lego Math z językiem angielskim, science, czyli fizyka, chemia, ale doświadczalnie, gdzie dzieci same wykonują eksperymenty, aby poznać prawa rządzące naturą. Natomiast starsze dzieci dodatkowo mają element biznesu. Dla nich część eksperymentalna połączona jest z prowadzeniem własnych firm, w których przybierają rolę typu menadżer, dostawca, księgowy, planują, analizują, kupują, sprzedają, produkują. Korzyścią nauki z nami jest nie tylko szybkie liczenie dużych liczb w pamięci i rozwój kompetencji matematycznych oraz językowych, ale dzieci, rozwijając prawą półkulę mózgu, stają się systematyczne, zorganizowane, kreatywne, znacznie poprawiają pamięć, koncentrację, kształcą wielojęzyczność, szybko czytają. Z doświadczenia wiemy, że dzieci, które z nami regularnie ćwiczą, niezależnie od predyspozycji lub trudności w uczeniu się, osiągają świetne wyniki w szkole. A co najważniejsze z punktu widzenia dziecka, nasz program jest atrakcyjny i mocno angażujący. Dzieci po prostu świetnie się bawią w trakcie naszych zajęć. Na tym polega siła i magia Super Minds Academy. Czy w promocji swojego biznesu korzystasz z marketingu internetowego? Tak, zaczynając działalność, zaczęłam też naszą obecność na Facebooku, później troszkę na Instagramie. Tymi kanałami komunikujemy się z naszymi obecnymi i przyszłymi klientami. Przekazujemy treści edukacyjne w takiej luźniejszej formie, informujemy o naszych zajęciach, ale także dodatkowych warsztatach i kursach, które organizujemy. Dlaczego korzystasz z marketingu internetowego? Oprócz udostępniania ciekawych treści z naszych zajęć, korzystam też z reklamy i promocji na Facebooku i na Instagramie. Wielu naszych odbiorców korzysta z mediów społecznościowych, gdy poszukują ciekawych, innowacyjnych ofert edukacyjnych dla swoich dzieci. Gosia, a jak wyglądał Twój biznes przed i po COVID-19? Czy coś się zmieniło w związku z pandemią, jeśli chodzi o Twoją obecność biznesową w internecie? Przed pandemią prowadziliśmy zajęcia tylko stacjonarnie w naszych placówkach, w naszych szkołach. Natomiast w trakcie lockdownu bardzo szybko przeszliśmy na platformy interaktywne. Zaczęliśmy korzystać z kreatywnych narzędzi internetowych, prowadząc nasze programy edukacyjne. Był to duży sukces. Zajęcia internetowe stały się tak naprawdę drugą naszą taką nogą. Nadal je kontynuujemy. Również zmienił się sposób, w jaki reklamujemy się. Teraz znacznie bardziej stawiamy na media społecznościowe niż na tradycyjną formę reklamy, tak jak to było wcześniej, czyli na przykład ulotki. W trakcie pandemii bardzo mocno rozwinęliśmy nasze materiały i gotowość na rozwój sieci franczyzowej. Nie tylko w miastach w Polsce, bo tutaj już działamy naprawdę na ten moment w wielu miastach, ale jesteśmy gotowi też na współpracę z zagranicą. Cała nasza dokumentacja oraz wsparcie merytoryczne i techniczne jest również dostępne w języku angielskim. Zaś nasz program gwarantuje sukces. Jest skuteczny, rodzice widzą jego efekty, zaś dzieci lubią chodzić na nasze zajęcia, gdyż po prostu świetnie się bawią. Gosiu, a jakie widzisz korzyści dla Twojej firmy z marketingu internetowego? Przede wszystkim większa widoczność naszych usług, naszej misji, innowacyjności na tle również innej oferty edukacyjnej. Docieramy z przekazem do znacznie szerszej rzeszy odbiorców. A powiedz, czy i co ewentualnie zrobiłabyś inaczej, opracowując swoją strategię marketingu cyfrowego? No, powiem szczerze, że tutaj niewiele przychodzi mi do głowy na ten moment. Zaczynaliśmy naprawdę bardzo, bardzo powolutku. Rozkręcamy się, nie ukrywam, ale nie mam pojęcia, co przy moich oczywiście ograniczonych budżetach można byłoby zrobić inaczej. A jakiej rady udzieliłabyś innym kobietom przedsiębiorcom rozpoczynającym swój biznes? Jeśli macie pasję, coś, co Was angażuje w wolnym czasie, coś, co kochacie,
Szykujcie to w biznes, a będziecie po prostu kochać swoją pracę. Oczywiście na początku należy zrobić biznesplan, sprawdzić, czy mamy usługę lub produkt, na który będzie zapotrzebowanie, realnie przyjrzeć się swoim planom, najlepiej z profesjonalistami, aby pasję połączyć z sukcesem komercyjnym. Moją pasją są moje dzieci. Sama ciągle szukałam najlepszych zajęć edukacyjnych dla ich rozwoju, łączących w sobie wiele elementów, ale też niesamowicie angażujących, kolorowych, takich, żeby dzieci chciały w nich uczestniczyć. Zaś nauka i rozwój, aby przychodziły im po prostu przez zabawę. Dlatego właśnie po 20 latach kariery w finansach w międzynarodowej firmie postanowiłam otworzyć placówkę edukacyjną. Super Minds Academy to wspaniały pomysł na biznes, też dla kobiet w innych krajach. Mamy opracowany w szczegółach program licencyjny, mocne wsparcie techniczne i merytoryczne w języku angielskim i zapraszamy do kontaktu z nami. Dziękuję bardzo za wywiad.